Hello everyone, jottono no lamsogo ani o channel o norokno ang tini ani o blog ni bisingti funuknai singtini first time Agartala o phaijak ko tailor training o sing tabung sokai drop iko norokno ang funugui tongo hingke sabamani sate sate no chini jottono dress rok bagui rijaka hingke tarpore ke chong yango sarsong chongno bwti bwti ke tamo bujugui tongo. Genero oboni bisingti bo nugi manano ano chikon sa vlog o sang hostel no sang trong laina hanai jotono admission na laikha karon ke jotono hasal hasani bala hingke mas kaisa ro jotono ma tongnai oro no ma chanai oro no ma thonai tei ma khoya o bisingo no bongni o bisingo no class bo tongo genero nai tongdi tabo ke sang mai chana bagui ready laijak mairang suna bagui thangnai tonglaio. Mairang subaya koi sing tabuk mamui chanai dige thanglainak iko chini dolok jotono oro sing hostel tongnai rok phungo hingke tiffin masa bo torkari mai machaya hingke diporo hingka hingke to lunch time abo ekta ba duita rogo sing mai machao hingke abo tei sai se love korika oroni chamung rokni bwla mansi chamung thok ni muimang chana akalai suka phungo bo bo torkari simi si chao hingke ba hingke chongle tamba chongle phungo se mai chao hingke mili yang tongoi laikhita aro sirok sura bahai thok bahai mama hingke tabuk ke class khaike sar chong chongno bujugui tongo abo chini sir director sir jon debroma hingke chini sir jon gilamani tongo o jaga ni je sir kotor rok bo chongno o jaga o attend khaimani kok rok buphuru jimii suru wngkha abo rok norok je baksa training khaijak khe sai mano sir jon no sini mano hingke chingno class khaibai tei no chongni already 2 din wngoi thangra kha chong oro class khaimani 2 din wngkha hingke abo khe next 3 din ni pore hingke chongno ma'am song chongno machine tangrwkha aboni ke chong paper swkang subima mane test ma khaigra bo subnani to haino nangkano fatsa rijak yali hingke oro chikon practice khaike se subunani afuru je chong bege sekada wngya abo sujata rok wngya abono chongno phurungo chini madam kalpona 3 din wngra kha chong afuru ke hingke aboni pore hingka hingke norok sabo tailor training rwkha no comment khaibai di hingke norok buda afuru omo hairok ke masrwng hingka khe chongno afuru ma'am tamoni map chini fita bwswk map tong abo rok chongno bebangno bujugui tongra kha tabuk khe chong sarda jora o swrapsa ongkhulaigra kha bothop ni oro nobar kisa thanda chabano hinui ayang chini para hingke tabo hai jora watui wamani marung tongo yang Agartala khe afuru watui se kwrui hingke chong swrapsa haino berai tongra kha abo rok hingke je ayango thaijuk khaklai tonglaio borok khe training ko computer srwngnai rok hingke finally chong tabuk khe khana nogo thanani bagui excited wngjak suti sanai mankha khana application bai thalaini chong baksa thaya hingke khana thanani hinui tongo chiraibo nogo haijakba hingke tabuk chong mai chanani bagui horni chamung chana thang tonglaio haibai dei hadai mai chalainani Hi guys. hingke chong khana thala chinaina para nung bodin no hanya 2 din bangai suti na hawe para thana nalai tongsen. hingke bufuru sopainai Mongol bandino. amo sopainai puru no hingke chang mai chalai gana chong haibai dei mairang sulai tonglaio tabuk chong dang mairang no thang tongo blog sini mairang Kaya sini mamu kisinar gana dah cakni tamjan labra musai malia dal bai chakmura tamjan bokong abo labra hokai chakni na mosa mana khang kai mai chalai ne ka ga mai cha de ram suka thaipuri jimi mai rok thimudi ma jaya ana sibaji
Tabukhe seng thanglai hane ongkholai Korean ni suti nahalai Korean salo swkang suti nahalai hingke ang norokno phunukgwi borok hingke simnani se simna dai ni borok hingke hachal hachal ni mama jot bebak no hingke norok bai ang malai pinai tabukhe nogo sokpai bwsa bai malai pika borok ang haising swkang no bazar ro hati onglaui bini nana songmai gari rok pailai khebo bini nana pairwmai no abo Korea mela ni bazar barba hingke cherai rok bo tei tamoxifen borok ni ba bo hostel ni suti haimani suti se painani tongkha Korea ni salsa ni pore hingke sogui jagonnai ani baba bo hingke kisa porda ma tongphino hinui ang bo swkang swkang suti nai ma haigra kata horsa horni phano bwsani mwkhang naina muchung boli norok bai ang haino hai malai pinai next vlog o.